Ini yang gedung sebelah sini guys. Nih kita merayakan hari raya Idul Adha tuh. Ini yang kelas 1. Halo semuanya. Oke, halo. Halo semuanya. Oke. Lanjut ke halo. Halo, halo, halo. Halo semuanya. Oke, sip. Ini suasana Idul Adha di SDN 1 Chandra. Nih, halo, halo semuanya, halo semuanya. Tuh, halo semuanya. Yon. Halo, halo, halo. Halo. Oi, halo. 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 Hari ini guys, ini tuh lagi tuh mereka yang di situ-situ tuh. Guru-gurunya lagi di kantor. Ini guys, ini tuh Idul Adha gitu guys. Penataannya belum siap, menunggu panggilan dari Miss Alivia. Terima kasih Miss Alivia. Ini jadi mereka tuh lagi nunggu dagingnya tuh masih di dalam sana gitu guys. Ya. Nih, halo, ini mereka sudah siap menunggu, sudah siap makan. Nanti yang duluan mulai dari kelas 1 dulu, maksudnya dari kelas 2, kelas 3. Oke, jadi ini tuh menunya kayak nasi sama satu gitu. Halo. Ini satu-satu per kelas tuh jadi disuruh ke sini gitu guys. Ini nanti kita jadi ini tuh lagi pembagian gitu guys. Ini bubur lagi bertugas untuk ini nasi. Terus ini tuh ada sate. Terus ini sambelnya. Ini tuh kuahnya gitu guys. Terus ini air minumnya. Ini yang lagi ada di dalam sini tuh ini. Ini riwah banget guys tuh. Masya Allah tuh. Bener-bener Masya Allah, Masya Allah. Tuh suasana mereka lagi makan-makan nih. Makan-makan. Mantap. Udah tahu tanya. Makan-makan. Enak semuanya. Tuh. Ayo kita intip keseruan kelas 3, kelas 2 dan kelas 1. Mereka lagi makan-makan. Nih, makan-makan. Enak guys. Oke, enak banget tuh. Oke. Lanjut kita ke kelas 2. Wah, ini chaos. Selamat makan. Selamat makan. Mantap. Lanjut kita ke kelas 1 ya. Makan-makan.
makan. Yuk makan lagi dari tempatnya. Selamat makan semuanya. Habis guys. Lah, oke guys. Ngeplok meneh Miss. Oke guys. Makan bersama dari Punyamu mana, Gis? Pak Siswa ini ya.